Jinoe Umi, pertanyaan nyang keupeuet, hukum menjual binatang yang tidak dapat dimakan serta hukum memeliharanya seperti anjing, monyet, tiong, dan lain-lain. Ya, nyoe jawaban nyang pertama ilée talakée bak Abati nyang na di Aramiah. Kepada Abati kamoe persilakan dengan segala hormat. Terima kasih. Dalam ilmu fikih na undang-undang tentang ketentuan untuk keabsahan ataupun sah bloe peubloe. Antara lain syarat antara dalam kai dalam matan takrib phon, benda nyang tapeubloe harus suci, tahirun. Nyan syarat ilée. Maka hana sah peubloe najis. Maka inoe bak contoh anjing nyoe ka iteubiet, inoe han sah bloe peubloe. Karena Nabi neujelas dalam saboh hadis, juga dalam kitab I'anatut Thalibin, naha Rasulullah an samanil kalbi, neularang lé Rasulullah daripada harga asée. Nyang meununjuki di sinan an akhdhi, an akli, nah, an milki, neularang, berarti hana milék. Bila tatransaksi, tabloe, tapeubloe benda nyang meunajih lagée asée, maka ureuëng nyang peubloe hana dimiliki péng nyan, dan ureuëng nyang bloe berarti telah melakukan transaksi nyang haram, nyang hana izin. Nyang keudua, syarat benda nyang tapeubloe nyan harus muntafa'in, manfaat. Manfaat nyang geulegalisir, geurestui lé agama. Maka iteubiet lagée gitar, nyan gitar na manfaat untuk tameu'en alat lawen, tameu'en alat musik, gitar, biola, seruling, kan? Na manfaat, tapi hana geurestui lé syara. Maka han jeuet cit jadi manfaat nyang maksudah. Maka salah saboh daripada manfaat nyang maksudah nyoe bukon hanya untuk takonsumsi, tapajoh. Na nyang barang untuk takalon. Na ticém, han jeuet tapajoh. Tapi na manfaat nyang geurestui lé agama untuk tacok, bak jih untuk takalon warna-warni bulée jih. Ha, kan? Alheuh nyan, nyan maksudah. Alheuh nyan cit barang nyang kadang-kadang manfaat jih untuk tadeungoe su. Na cit hi ticém nyan hana göt. Meureubôk. Hana that beda ngon lé kan. Meureubôk, tapi ka jeuet na manfaat maksudah dan jih suci walaupun teukeudi memang tapajoh tasi ticém meurak teutap bangké. Teukeudi ka maté. Tapi karena jih kon kategori benda najis dawaman, tapi najis watée ka jeuet keu bangké, maka watée tabloe berarti ticém meurak bunoe, berarti na manfaat nyang maksudah inan untuk kalon-kalon warna-warni. Nah, jadi, tuan mengambil kesimpulan, hukum menjual binatang yang tidak bisa dimakan, maka bertafsir surah. Pertama, kalau bernajis lagée anjing, nyoe hukum han jeuet. Meunyoe hana meunajis, na manfaat laén nyang kon pajoh, nyan boleh. Tapi meunyoe hana manfaat sama sekali, nah, itu tidak boleh karena tidak ada manfaat yang maksudah pada syara. Nah, nyoe jinoe kana Ulôn binatang-binatang baru nyang dipeukawen, kadang-kadang jeuet keu hiasan, tapi han jeuet tapajoh. Nah, berarti meunyoe manfaat na bak hiasan dan jih kon kategori najih. Sabab meunyoe asèe ngon bui, ha, nyan uroe gohlom maté kon ka meunajih. Ha. Mat pulom ka maté, ka leubeh asyaddu najasah, leubeh brat beunajis. Ha. Makanya keuh jawaban daripada lôn tuan, meunyoe bak contoh asèe bunoe han jeuet, monyet takira meunyoe hana manfaat nyang maksudah, tidak boleh. Tiong, meunyoe tiong nyan jeuet karena na manfaat su nyang bisa ipeugah haba, nyang bisa taintifak, nyang jeuet tapulo takala watèe udép, takala watèe maté, han jeuet lé karena ka jeuet keu bangké. Inoe mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mi, peue takheun, ya, tameulakèe bak Allah nyoe meutasahih oleh Abu Julu ilèe, nyan kiban jawaban dari saya, yaitu Abati Aramiyah. Kepada Abu, tanyoe persilakan dengan segala hormat. Terima kasih. Masalah kata-kata kehormatan ka jeuet teubonceng bak pertama mantong, tapi ikut mantong hana lé, hana lé teuulang. Kehormatan keunoe, kehormatan keudeh ka jeuet bunoe mantong. Cuma jinoe masalah pertanyaan nyang ka lheueh neujaweueb lé Yang Mulia Abati di Aramia. Nyang pertanyaannya, binatang han jeuet pajoh, han jeuet pajoh asoe jih, peue jeuet tapeubloe dan pakriban huköm tapeulihara. Alhamdulillah, jawaban ka jelas. Ya, meunyoe na manfaat jih. Mana bacut, tinggal lôn binatang nyoe na dua, terbagi dua lah. Nyang han jeuet pajoh asoe nyoe na terbagi dua. Nyang saboh macam najis, nyang saboh macam teuk kon najis, walaupun han jeuet pajoh asoe. Man nyang najis ka jelas laju, tamilék han sah. Sementara untuk sah jual beli, syarat pertama lé beumilkon, beumilék, beuatra, baru sah tapeubloe. Cuma nyan, sebagaimana contoh nyang na di sinoe, anjing nyan han sah milék. Karena nyan peubloe ka jeulaih han sah, leubeh lom han sah. Sabab han jeuet tamilék nyan, najis. Ngon peulihara jeuet. Nyan, peulihara meunyoe na manfaat, miseujih anjing nyan ka muallam, ka tapeurunoe, nyan huköm jeuet peulihara. Tapi peulihara untuk tapeurunoe lé untuk na manfaat, kon peulihara lagée tanyoe peulihara. Biasa tanyoe peulihara nyang seubahagian kon peurunoe, peucit untuk sama-sama udeb ngon jih. Kiban sama-sama udeb ngon jih nyang ladum. Karena hana muphom bideueng syarak, nyang ladum geupeulihara atra nyan di rumoh. Enteuk canca di rumoh rhot u yup, ijak jih, bèe eungkot, ilieh lé jih. Enteuk ijak cok aju peuék u rumoh. Pakék lom canca nyan. Nyang meunan cit laén-laén. Ha, nyan untuk sama-sama udeb ngon jih. Nyan huköm han jeuet. Barô jeuet tapeulihara, tapeurunoe, beusampoe muphom jih nyang talarang, teuh talarang beuiteupeue, teuh tayue pih beuiteupeue, barô jeuet tapeulihara. Nyan binatang lagée nyan. Demikian binatang nyang semacam teuk nyang han jeuet pajoh, tapi jih suci. Nyan mudah-mudahan jeuet peulihara, artinya na manfaat lagée nyang ka neujaweueb lé Yang Mulia Abati di Aramia. Na manfaat jeuet peulihara dan sah tapeubloe. Meunyoe ka tamilék, ya, mudah-mudahan ka tadrop lagée nyan ka tamilék. Tapi meunyoe asèe bunoe jih han sah milék, karena najis. Karena syarat mabèk barang nyang tapeubloe, nyang pertama beumilék, nyang keudua beusuci. Maka meunyoe hana sah milék karena najis, tamah lom hana suci, ka jeulaih peubloe nyan han sah. Meupeulihara nyan keuh meunyoe na manfaat, mudah-mudahan Insya Allah jeuet tapeulihara, tapi untuk bermanfaat. Meunyoe peulihara meunan mantong untuk imeayang-ayang aneuk-aneuk miet ladôm nyang hana muphom droe dan hana muphom masalah agama, nyan aneuk miet geutanyoe nyan aneuk atau cucoe, imeayang-ayang keudroe ngon atra nyan. Nyan huköm jih hareuem. Hareuem peulihara. Ya, karena hak pisah antara hak dengan batal. Hanya demikian lôn rasa jawaban bak ulôn. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mi kana jawaban kan? Berarti nyoe na manfaat. Nyan jeuet tapeulihara. Meunyoe hana manfaat, hanjeuet. Meunyoe yaitu peue takheun likot si najih, nyan si hanjeuet. Ya, lagèe nyan nyang kana jawaban ju ilèe. Jinoe, ya.